Father Kiernan and Michael O'Shea were two very strong-headed people, and I think it was two very strong fusions meeting together, and there was an explosion. Possibly, if any one of the two of them had been different, I think that the whole thing might have never happened. My father was hurt, my mother was hurt, and now it continues on. I'm deeply hurt. Fán Ór, Iarthuaisceart an Chláir, 1915. I bhfad i gcéin tá an Cogadh Mór ag réabadh leis. Ach ní fada go réabfar pobal Fán Ór le cogadh dá gcuid féin. Lost in a lullaby. There's a spot in old Ireland, they call it Murroe. Tá leagan amháin de chás Scoil Fhán Óir daingnithe sa bhéaloideas. Scéal é a scoilt pobal i 1915, scéal é a bhfuil daoine fós ag éirí tógtha faoi, 90 bliain níos deireanaí. Ach le déanaí, tháinig fianaise nua chun solais as cartlann eaglaise, fianaise a chaitheann amhras ar an leagan coitianta den scéal agus a tharraingíonn ceisteanna anuas faoi na príomhcharachtéirí. 1915 agus sé Michael O'Shea an príomhoide sa Scoil Náisiúnta. Tá cónaí air i dtigh oifigiúil an mhúinteora. Sí Delia Leonard an tarna mhúinteoir sa scoil agus í ag cur fúithi i dtigh eile sa pharóiste. Sé an tAthair Kieran an sagart paróiste agus mar ba ghnách ag an am, sé bainisteoir na scoile é. Good afternoon, Master O'Shea. De réir an leagan den scéal a chreidtear go forleathan, theastaigh ón sagart go bpósfadh an Máistir O'Shea an múinteoir eile, Delia Leonard. Scríobh O'Shea an cuntas seo in iris an INTO. He often spoke to me of the desirability of teachers in the same school being married, and on one occasion plainly told me that the official residence was not built for one teacher alone. Dhiúltaigh O'Shea Delia Leonard a phósadh, de réir a chuntais féin. Ag an am, bhí sé ag siúl amach le cailín áitiúil, Katie McDonagh. Lorg sé cead ón Athair Kieran í a phósadh, ach diúltaíodh dó. Nuair a tháinig an sagart ar chuairt chun na scoile, bhí sé ina raic eatarthu. He sharply inquired if I had forgotten his mind regarding my marriage and if I had considered my tenure in Fanore. On stating that I consider it monstrous my tenure should depend on my marriage, he excitedly exclaimed, Well then we must part. He thereupon returned to the schoolroom, tore a sheet from the assistant scribbler, wrote on it a 3 months' notice, and threw it at me. Who do you think you are? Who do you think you are? You can't do this to me! Get out of my school! Shéan an tAthair Kieran go láidir an leagan seo den scéal. Níor phós O'Shea Delia Leonard, ach pósadh é féin agus a leannán Katie go luath ina dhiaidh sin. Bhí an sagart agus tuismitheoirí Katie i gcoinne an phósta. Sí Kay O'Shea iníon Michael agus Katie. My mother's family disowned her because she was supposed to marry a local farmer, a wealthy farmer, as far as I hear, and she didn't love the man and she didn't want to marry him. So she married someone as lowly as a teacher, my father. That is the true story. That's not going to happen as long as I'm in charge of this parish. Mark my words on that. I'm telling you to me. An fianaise amháin atá againn gur tharla an rud sin ná fianaise Mícheál Ó Sé féin. So, sin í an, sin í an, níl aon fhianaise eile againn faoi sin. Chreid beagnach gach duine a raibh suim aige nó aici sa scéal seo, chreideadar gur mar sin a tharla, gur thosaigh an chonspóid leis an eachtra seo. Ach má fhéachann tú ar na cáipéisí sa deoise i nGaillimh, faigheann tú crot ar fad eile sa scéal. Níor tháinig na cáipéisí chun solais go dtí i mbliana, nuair a foilsíodh leabhar conspóideach faoi an gcás, leabhar a chaith smál ar laoch áitiúil, dar lena lucht tacaíochta. I measc na gcáipéis tá scata tuairisc oifigiúil a chaitheann amhras ar éifeachtaí Hay mar mhúinteoir. Bhí sé sin ag tarlú ag an am ins na scoileanna go léir, sílim. Agus má fhéachaimid ar an scéal arís, fuair, fuair Mícheál Ó Sé tuairiscí nuair a cuireadh ina leith gur, nach raibh sé ag comhlíonadh a chuid dualgaisí. Agus chuir sé na, na tuairiscí sin chuig an t-easpag. Agus bhí ag an t-easpag a admhaíl go raibh sé ag comhlíonadh a chuid dualgaisí. Come on, walk on. I think the clergy, they couldn't very well say that, oh, he wouldn't marry that lady, so we had to sack him. You know, they couldn't say that. And I'm not saying that, that I'm sure that's the cause of it. But it, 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 there had to be something in it. Ar chuaigh an Roinn Oideachais ag an am sin riamh i gcoinne i gcoinne na hEaglaise? Agus an freagra atá ar an gceist sin ná nár chuaigh. Bhí an Eaglais agus an Stát, bhíodar araon le chéile. Ach bhí fianaise níos tromchúisí fós i gcoinne Ó Sé sa chartlann. Ní amháin go raibh a chumas múinteoireachta faoi ionsaí, bhí líomhaint níos measa á chur ina leith, meisceoireacht. Má fhéachann tú ar an bhfianaise i dtaobh Mícheál Ó Sé féin, go raibh sé i gcónaí ar meisce suas an baile, go raibh sé ar meisce sa scoil agus mar sin de. Bhuel, níl aon amhras ach gur tharla sé seo. Ach gur tharla sé seo i gcuid dá shaol, saol fhir óig a raibh roinnt den bhfiántas ag baint leis, mar a bhíonn ag go leor fir óga. Agus an dtuigeann tú, sé atá á rá agam ná go raibh scéal, an scéal i bhfad níos casta ná mar a chreidtear go minic. You know, I drink, and I often got drunk. But I wouldn't be drunk every day, I wouldn't be drunk doing this job, you know. So maybe he had a few jars with someone after, it could be after anything, after a match or after anything, any social event. He could have a few pints, there was nothing wrong with that. But any of the, any of the publicans that he visited gave an account of, uh, in Lisdoonvarna, you know, they never saw the sign of drinking him. I don't believe at all that he was drink, that he, he, he had drink taken in the school. The people wouldn't allow their children to go to him. My father never took a drink in his home and he never went out to drink. So I never saw my father taking a drink in any sort, or even if we went to a wedding, you know, a family wedding or anything we went to, my father never took a drink, never in his life. I never talked about drink, and neither did my mother refer to any former days that we're now reading of in this book um, of his drinking. Cuireadh i leith Ó Sé freisin go mbíodh sé ar thóir na mban. My father wasn't a womanizer ever in my lifetime, and I know that my mother's two sisters uh, came to my father for extra tuition. They were the only people I ever heard my mother talk about. She used to talk about her sisters coming to the school and, um, you know, getting extra tuition from my father. His wife had a couple of sisters. And normally you wouldn't go out maybe that time, maybe you couldn't go to meet a man without bringing your sisters because you weren't maybe supposed to be going there anyway. You were going some other where. So all that, you know, is, is, can be accounted for. I mean, that was exaggerated. Well, I'd say too. He had, he had, the, he had the one woman and he married her. Cén fáth go raibh an sagart seo chomh diongbháilte i gcoinne Uí Shé? Cérbh iad fíorpheacaí an mhúinteora i gcoinne na hEaglaise agus na measúlachta? B'fhéidir go raibh an-olc ar an Eaglais agus ar an sagart paróiste agus b'fhéidir ar an easpag faoin slí ina chaith Ó Sé leis na cosmhuintir, an dtuigeann tú, go raibh sé sórt anarchic mar a déarfá sa pharóiste. Tháinig Micheál Ó Sé go dtí an áit seo agus in áit dul chuig an establishment mar a déarfá, chuaigh sé láithreach bonn go dtí na hiascairí, na tionónta beaga, an cosmhuintir, agus chuaigh siad amach ag iascaireacht leo ina gcuid currachaí, chuaigh sé ag ól leo ins na pubanna agus is ina measc a raibh sé i gcónaí, a bhí sé i gcónaí ar thóir mná, mar a déarfá. So, is é sin an rud is aistí faoin scéal. Agus bhí sé, bhí, bhí Ó Sé agus cosmhuintir Fanóir. an-bháúil lena chéile, bhí siad, bhí an-mheas acu ar a chéile agus is é sin an fáth gur sheas siad leis sa chonspóid go léir, ar feadh na conspóide go léir. Faoi dheireadh 1915, bhí an fógra 3 mhí a tugadh do O'Shea rite, ach dhiúltaigh sé eochracha na scoile a thabhairt ar láimh don sagart. Bhí a sheift féin ag an sagart, áfach, chun seilbh a ghlacadh ar an scoil. Driver! So he goes out to the horse and trap and he takes out a sledge. And he brings the sledge in and breaks the door. He must expect something like that when he brought the sledge, because you could get the loan of a sledge from anybody, anywhere, around at the time, because that was their job, breaking them rocks up there and making roads with them. He didn't have to bring it from Ballyvaughan only for he wanted it for a purpose. And he sure used it. Bhí sé ina chogadh dearg anois. D'áitigh lucht leanúna Uí Shé ar Delia Leonard gan an scoil a oscailt, ach dhiúltaigh sí. I lár mí Feabhra, ba bheag nár gortaíodh go dona í nuair a caitheadh cloch trína fuinneog. B'fhéidir go raibh tionchar speisialta ag an sagart ar an bhean sin freisin, gur duine í a bhí ag brath ar an sagart paróiste chun a post a choimeád agus bhí sí ag fanacht i dteach freisin gur leis an bparóiste é. Tháinig múinteoir óg, Gerard Lee, go Fanore chun áit Mhichael O'Shea a ghlacadh. Ní raibh coinne ar bith aige leis an íde a bhí roimis amach. Mac le Gerard Lee is ea an tAthair Robert Lee. Ghlacadar m'athair body and bones mar a déarfá is chaitheadar amach é anseo ar an gclós seo. Agus ansin chuireadar amach ar an mbóthar é agus chuireadar síos an bóthar i dtreo Baile Mhíocháin. They probably gave him a few boxes, you know, chucked him around a bit. But I didn't, I don't think they injured him too much, you know. And they, they let him know, know where he stood anyway. And that you're not teaching here and that's it. Bhí m'athair an-óg, 21 bliain d'aois, agus an íde a bhfuair sé, mar a déarfá, nuair a tháinig sé anseo. Bhain sé leis an gceann, b'fhéidir, agus an meas a bhí ag na daoine ar Mhícheál Ó Sé, agus bhí m'athair ag teacht isteach mar stráinséir. agus bhíodar ag rá gur as Conamara é agus ní raibh aon bhaint aige bheith ag teacht go Fanore, mar a déarfá. Má fhéachann tú ar na daoine a rinne an bualadh ar an múinteoir nua, má fhéachann tú ar na gairmeacha beatha a bhí acu, mic feirmeoirí beaga nó sclábhaithe feirme a bhí iontu, daoine nach raibh mórán dóchas acu sa saol, daoine nach raibh i ndán dóibh ach an bád bán nó Arm na Breataine agus chuaigh duine nó beirt acu isteach in Arm na Breataine. So bhí an teannas sóisialta go han-tábhachtach ins an eachtra seo agus i rith an scéil ar fad. B'fhéidir nach raibh mé in ann smaoineamh air gan deoir a chaitheamh agus níl mé, tá mé an-ghar do bheith ag sileadh na ndeor ag an nóiméad seo mar gheall air. Bhí an pobal scoilte anois, a bhformhór ag tacú le O'Shea. Déantar cur síos sa bhéaloideas ar eachtra a tharla i mBaile Uí Bheacháin nuair a chuir roinnt fir as Fanore a bhfearg leis an sagart paróiste in iúl. You know, it was like a civil war, if you like, which we had as well. But uh, it put people against each other, you know. It was very easy to do that that time, you know. Well, it wasn't easy, but like when you split a school and, and had a, a case like that, and that kind of agitation in the place. You were bound to put, it was bound to cause, I said there was a lot of arguments in, in our local pub and any horse fair or cattle fair or anything that would be around, I put them against each other and it went on for a good few years as well, you know. D'éirigh Ceardchumann na Múinteoirí an INTO sáite san achrann ar thaobh Mhichael O'Shea. Bhí tábhacht níos mó leis an scéal ná post mhúinteoir amháin. Tá sé fíorthábhachtach i stair Chumann Múinteoirí Éireann mar tharla tharla an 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 cás seo díreach cúpla bliana tar éis an Maynooth Resolution a chur le chéile agus b'in an an chéad chomhaontú idir Cumann na Múinteoirí agus an Eaglais nach mbeadh de chead ag bainisteoir, sé sin sagart, múinteoir a bhriseadh as a phost gan cead a fháil roimh ré ón easpag. Léiríonn an comhfhreagras idir an INTO agus an Deoise an greim daingean a bhí ag an Eaglais ar chúrsaí oideachais. Ach an bhfuil sé ró-éasca sa lá atá inniu ann an locht ar fad a chur ar an Eaglais faoin méid a tharla? Táimid ag síneadh an mhéir i gcomhair bainisteoireacht na scoile agus bhí an Eaglais ag obair mar bhainisteoirí na scoile. So, rinne bainisteoirí na scoile an botún. Níor thug siad seans don tUasal Ó Sé é féin a chosaint go dleathach. Agus sin a tharla, agus sin é bunús an scéil. Is cuma cé hiad, ach is an Eaglais a bhí i gceist ag an am. Bhí an sagart paróiste ann agus chuala mé gur fear dúr a bhí ann agus bhí an t-easpag fite fuaite leis freisin. Ach níor chloígh siad le rialacha na scoile, so is iadsan atá ciontach. Bhí Ó Sé anois gan scoil oifigiúil. Ní raibh sé réidh le géilleadh, áfach. Bhunaigh sé scoil fhreasúra, mar a tugadh air, i dtigh an mhúinteora, agus thacaigh pobal na háite go tréan leis. D'imigh 75% de na páistí a bhí á múineadh aige, d'imigh siad leis go dtí an scoil nua a bhunaigh sé nuair a briseadh as a phost é. Agus is cruthú é sin go raibh an-mheas ag na páistí agus na daoine áitiúla air. Tar éis achar ama, d'éirigh leis an sagart Ó Sé a dhíbirt as tigh an mhúinteora. Bhí an pobal áitiúil chomh daingean ina fhábhar, áfach, gur thógadar scoil dá chuid féin dó. The school that was built was built in my, my father's land. You know, over there, they call it the hut, Jack Quailey's Hill. Thógadar, thógadar scoil dó. In ainm Dé, nach bhfuil sé sin deacair a chreidiúint ag an am sin, gur thug daoine bochta, thugadar adhmad isteach trí Phort Lios Ceannúir agus thógadar scoil beag dó agus chuaigh na daltaí ann, cé go raibh an Eaglais ag rá ón altóir do na tuistí gan na páistí a ligint don scoil sin. Dá mbeadh aon duine ag lorg fianaise faoi cosmhuintir na háite agus an seasamh a bhí acu ag an am, sin é an fianaise go rabhadar sásta seasamh suas i gcoinne an stáit ar bhealach ar shlí amháin agus i gcoinne na hEaglaise ar an slí eile. Bhí ionadh ar an gcléir go raibh Ó Sé fós ábalta a ndúshlán a thabhairt. Ghéaraigh ar an gcoimhlint. Lá an Chóineartaithe, dhiúltaigh an t-easpag an sacraimint do pháistí i Scoil Uí Shé. Chuaigh athair amháin le báiní. I can't confirm yet. Go away. Keep your sacraments. Keep your sacraments. Come on, Micheál! Come on! Bhuel, ní hé gur scoilt siad go tobann. Bhí scoilt ann leis na blianta, sa mhéid is go mbíonn scoilt i gcónaí idir daoine bochta agus daoine daoine saibhre a bhíonn i bparóiste amháin. Sin ba chúis leis an scoilt. Ardaíodh ceisteanna sa pharlaimint ag Westminster mar gheall ar an gconspóid. Mar thoradh air sin, tionóladh fiosrúchán poiblí faoin gcás i mBaile Uí Bheacháin ag deireadh 1915. Chuala an fiosrúchán go leor fianaise i bhfabhar Uí Shé agus go leor ina choinne freisin. Well-known frequent and grave excess in drink. Mr. O'Shea associates with the roughest class in the parish. Assault, violence and intimidation. Receiving frequent visits from women and other irregular. Running of an opposition school in a bar. He frequents people capable of committing outrages. These people were groomed to give that evidence, of course. And I have no doubt about that, really. And if my father was such an inefficient teacher, as was said there, I find it amazing that he was appointed to An Modhscoil Corcaigh and taught there under great credit for the rest of his life. Bhí dúil aige san ól agus bhí dúil aige sna mná, dhá rud atá folláin go leor i fear óg dá shaghas, ach agus níl aon amhras ach go ndeachaigh sé thar fóir leo, ach díreach mar a dhéanann a lán fir óga sna laethanta seo, mar a rinne siad riamh sa stair. So, sórt phase ina shaol a tharla Micheál Ó Sé agus a tharla do Micheál Ó Sé agus é i bhFionnúr. Sheas an fiosrúchán leis an gcinneadh go mbrisfí Ó Sé as a phost. Lean sé air ag múineadh ina scoil fhreasúra ach diaidh ar ndiaidh tháinig laghdú ar líon na ndaltaí. Go luath sna 1920idí b'éigean dó an scoil a dhúnadh agus d'fhág sé Fionnar den uair dheireanach. I feel very emotional today. I really do, you know. I think of my mother and father, a young couple, very much in love and very happy, starting out their lives here in this house. I'm sitting here today 90 years on, and um, I've only the happiest memory of my parents, and I, I know that they were very, very happy together, and they must have been very happy here in the beginning of their lives. Well, my father's career, of course, was, was blighted by what happened and they were driven out of it, Faulkner, which was very, very sad. And that feeling is pouring over me here today. Níos luaithe i mbliana phléasc an chonspóid inis Steillebheathaigh arís nuair a foilsíodh leabhar nua faoin gcás. Nocht an leabhar fianaise tromchúiseach faoi Ó Sé nár tugadh amach go dtí seo. Fianaise a bhí tugtha go rúnda ag scata duine áitiúil ina choinne. Fianaise a ghoill go mór ar a chlann agus a tharraing droch-chlú ar Ó Sé. Michael O'Shea to me, growing up, was, is and always will be a folk hero in Fanor. And uh, there's nothing going to change that, no matter what I write, is not going to change that. And when I went into the archives, uh, the evidence that, that, that came up to me in the archives, you know, suggested maybe that everything wasn't black and white that I thought of. And I think anyone that's worth their salt, if they, if they see archives, I don't know how true they are. I don't know how true any of the stories. But, you know, when you start writing about somebody, it's up to you to tell it as you see it. I feel deeply hurt. I feel so hurt about that book and particularly the caption on the back of it, which shows my father as a habitual drinker and womanizer. I feel how deeply my father, my parents were hurt. And it has continued on for 90 years, more than 90 years now, 100 years, I suppose, really. And that now I'm hurt, and I am deeply hurt about all that, I must say. You know, I can get quite emotional, really, and I'm the only one left, and there is no one I can turn to and say, did you see what they wrote about Daddy? Dá mba rud é go ndúirt an sagart leis nach mbeadh sé go deas dá mbeadh tú pósta leis an chailín atá ag tabhairt cúnamh duit sa scoil, b'fhéidir nach raibh sé dáiríre nó ceapaim féin nár chuir sé aon iachall air chun é sin a dhéanamh ar chor ar bith. Ach b'é sin an bréag nó an camouflage nó cad é atá a cosa bainte de anois tré tré an cuntas atá curtha ar fáil dúinn le Joe Quealy sa leabhar. I told the story. The archives give the information. Now, you know, I'm not asking anybody to believe the archives on either side, but I think in fairness to the whole episode of the Fenor School case, there were many victims, like poor Garrod O'Lee that was brought out, pulled out as well. You know, all those people had been put aside all these years and their stories were never, ever told. And I think that the archives uh, opened up a new look at that. Where the truth lies, God only knows. Kate, what really happened here in 1915? I suppose a churchman wanting his own way in many aspects of life and not getting it, and one teacher being brave enough. And I think that is the true story, you know? The man wanted his own way, he didn't get it, so this was his way of treating okay. my father.